Sterownik PZP830 przeznaczony jest do sterowania i kontrolowania jednofazowych napędów pomp głębinowych o mocy do 2,2 kW. Funkcje sterownika. Za jego pomocą możemy kontrolować poziom wody w studni, zabezpieczyć zbiornik przed przepełnieniem, kontrolować poprawność napięcia zasilania, wykryć przeciążenie, wykryć suchobieg, kontrolować rozruch silnika. Sondy. Sterownik przystosowany jest do współpracy z dwoma lub trzema sondami zanurzonymi w studni. Sondy PZ2. Oraz z czujnikiem z wyjściem stykowym sygnalizującym zmianę stanu, np. czujnik pływakowy PZP. Podczas pracy pompy sterownik na bieżąco sprawdza parametry napięcia zasilania oraz prąd płynący przez silnik. Konfiguracja zabezpieczeń. Do dyspozycji mamy 12 regulowanych parametrów, np. napięcie oraz prąd, maksymalne i minimalne, opóźnienie zabezpieczenia prądowego, ograniczenie prądu rozruchowego czy czas trwania rozruchu silnika. PZP 830 pomaga kontrolować stan napełnienia zbiornika. Dzięki sondzie pływakowej PZP możemy załączyć pompę lub ją wyłączyć w zależności od sposobu podłączenia. Wyciągając sondy PZ2 z pojemnika z wodą, będę symulował opadanie wody, a wkładając sondy do pojemnika z wodą, zasymuluję napełnianie zbiornika. Podobnie podnosząc lub opuszczając sondę pływakową PZP, wpływam na załączenie lub wyłączenie sterowanego obwodu. W moim przypadku jest to wskaźnik LED, a docelowo może być na przykład pompa głębinowa. Zapraszam do obejrzenia filmu prezentującego pełne możliwości sterownika PZP 830.